Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bah, sekarang saya bersama siapa namanya, Pak? Refni. Refni. Wih, cantik banget deh kamera tu, Pak. Bilang, Pak, jangan lupa subscribe. Eh, jangan lupa subscribe. Jangan subscribe. Subscribe. Jangan lupa subscribe. Like, subscribe, share gitu. Ayo. Jangan lupa subscribe. Like. Like. Share. Share. Komen. Komen. Gratis. Channel. Ya. CR Production. Channel CR Production. Mantap. Mantap sama Nasiro. Ah, awak tanyo ciek dulu ka Uni Refni ko ah. Lah bara buah album Uni Refni ko ah? Kaba-kabanyo Uni Refni ko lah terjun di dunia entertainment. Ah, di bagian a Uni Refni ko? Jawek lah. Tari. Tari. Ya. Ah, cubo peragakan model tari Uni Refni tu di kamera tu. Di muko visual tu ya. Cubo. Oh, model itu, model itu, ya, ya. Di lagu a tu? Bayang-bayang Manari. Bayang Manari gitu ya, pemirsa. Iya. Sono mantap, ini namanya Refni. Kalau dibuka jilbabnya jadi Rahmat. Baiklah, sebentar lagi kita panggil bintang tamu kita dari Opetra Kolak ya, yaitu Usman Kusuik. Lai tahu dengan Usman Kusuik? Baik. Sudah mulai tahu? Ya. Siapa nama ambo? Carlos Babu. Siapa tu? Kanakan ambo ya? Kanakan ambo. Ah, tu masuk. Ais. Oke, pemirsa, kita tunggu Usman Kusuik Kolak-Kolak. Mantap. Nah, pemirsa, basuo kito baliak basamo Usman Kusuik jo Etek Refni, ha, di channel JR Pro Production. Ha, ha. Untuak kini kito carito baliak basamo etek kito ko. Alah lamo lo kami dak basuo doh, pemirsa. Ha, kini kami carito lo baliak. Ha, jadi aslinyo iko lah etek Refni kito ko. Nah, etek ko niang-niang se kini. Lo nak mangecek-ngecek bana lah. Dek karano bah, pemirsa. Wakatu zaman ketek-ketek dulu, oh, Etek Refni ko ciek lah banyak, tapi ciek lo pernah, oh, ambo silok. Ha, dek, mungkin lah masih ado tu, barang lo setek-setek ko, eh. Rupo lawan niang tu kan, Usman Kusuik. Jadi, iyo barang tu etek ko, etek. Oh, etek. Oh, lai tak barang, Etek Refni ko ado, pemirsa. Oh, jadi, Etek Refni ko, oh, urang dak pandandan. Ha. Yo, Tek. Dak pandandan urang. Rancak. Salam dulu. Oh, salam, oh, maaf dari etek kito, Etek Refni. Ha, terimo kasih banyak, Tek, lah dimaafin ambo. Ha, jadi, dek karano wakatu itu, Ya. Awak yang ketek-ketek, baru tu lah kan, duduk, duduk, oh, di ketek ko, bah, lah, ni lah, badoso lah tu, lah. Tapi itu, oh, pernah awak mah tahu, oh, badoso apo indak, ah, kalau mancilok-cilok, ha. Jadi, kalau zaman ketek, awak kan tak tahu, nah. Jadi, kalau kini, kalau mancilok-cilok tu, badoso, pemirsa. Bak dah ni. Ya. Awak tak mancilok lai. Kecuali, oh. Baru tak? Oke. Ah, cilok tu. Ah, deh. Nak ni aku tak, tak. Dah. Tak rajan. Dah. Kalau di kampuang etek tak rajan tu, ah, namo tak rajan tu, ah. Dah. Dah. Ah, namo kalau itu makanan awak ndak suko, misalnya, ah, namo tak rajan apo tak taragak, ndak suko. Ah, kalau untuak awak tak rajan, tak taragak, ah, itu namo. Makan sikit lah pemirsa. Oh, kuih nan lamak bana. Tu khas dari ma ko, Tek? Kuih ko, ha. Betul lah. Lamak bana tu kuih, Tek. Ko biaso urang ko mambuek kuih ko di ma tu, Tek? Kalau di kampuang. Kalau di kampuang di Padang Panjang. Oh, di Padang Panjang. Jadi, kuih a namo, Tek? Wajik. Oh, kuih wajik. lamak so teh. Tanyato kue wajik namo, pemirsa, urang di Padang Panjang. Kecek, kecek Remini ko. Kalau ka rumah Tek Remini, kue tu urang buek kue wajik Remini ko. Tak ada. Tek Remini? Lain. Lain. Yo lamak so, sudah cari dia. Tu bahkan ndak sampai ndak rajan, Tek. Ndak sekolah. Manih lah lamak. Ndak, ndak lah, nah. Ko gangguan paruik ko lai. Samo paruik Tek Remini ko lai. Ah, itu dah. Iya, iya, iya. Dek karano Etek ndak suko tu kue wajik atau bah, atau lagi kanyang atau bah ni, paruik lah gadang, nah, Etek makan tadi. Nasi makan ni. Nasi makan lai samo, awak nasi lah makan deh. Jadi, jangan makan nasi, kita minum lah limau tu lah. Aia Hasan dari Kota Pamansan. Ya. Amerika. Ha. Onde, aia limau ko yo lamak bana lah. Sabana sero. Sabana sero. Aia Hasan lah. Onde, yo lamak deh. Sajuak. Sajuak suah deh. Ma kampuang Nanda? Mangkasih. Kampuang awak lai samo-samo urang Solok, dakek. Tapi tadi gin lah, alah awak Cupak, Cupak Sawah Suduik. Di Cupak, kalau Sawah Suduik tu Salayo nah, Tek. Iya. Ha, Sawah Suduik ka ateh tadi, Sawah Lalang ka kiri nah. Iya. Ha, tu belok lah ka kida, ambiak taruih baru. Ha, tu kan basuo di kampuang awak. Bo Cupak. Bo Cupak. Iyo. Lah lamo jadi artis di Kesik? Awak sabananyo ndak jadi artis, awak sato-sato sajo, Tek. Malawak urang, malawak lo awak. Daripado ndak sato. Daripado ndak sato, dek karano, Tek tu. Awak tu sangaik hobi jo berbakat lo jadi urang entertain lah. Jadi, kalau Etek partamo-tamo jadi entertain sajak tahun bara, Tek? Hobi entertain lah. Baru, baru. Jadi, sabalun-sabalun mambuek carito gini, lah pernah dek Etek, namo ko, mambuek carito untuak video YouTube, di channel-channel ko? Alun. Alun, alun pernah Etek buek lai. Alun. Cuma Etek babakat. Iyo. Jadi, itulah pemirsa carito basamo Etek Rahmi. Baliau ingin juo bakecimpung di dunia entertain atau carito-carito pendek di YouTube. Sampailah kami basuo jo Etek ko di suatu daerah, di daerah kampuang tu namonyo Kampuang Basrah di daerah Taluk Kuantan, pemirsa. Yo, Tek, ya? Ya. Namo Basrah, namo suko, Tek? Basrah. Oh, Taluk Kuantan, ha. Oh, awak jauah-jauah kamari, dari Jakarta, kamari, Tek, suo jo Etek tu. Ya. Kalau di Jakarta, awak pai ka Basrah ko, diajak dek nan punyo channel, CR Production. CR Production, ya? Iyo, ha, itu, yaitu saudara Carlos Romi. Ha, itu ya, albumnyo banyak lah, albumnyo. Ya. Oh, Carlos Romi tu. Oh, dan kapatang ko sampai kami bagabuang sabuah album yang mano, yo Inyo Nyak Ka Mano, MRT, Minang Rancak Tren, kecek urang kini, ya. Ya. Ha, bagabuang kami dalam album itu. Ado juo Carlos Romi judulnyo Padam Cinto dek Arato. Ado juo Karuah Nan Indak Dijanjikan. Ha. Sabuah lagu pop Minang terbaru, dunsanak pemirsa. Ha. Jan lupo dimiliki kaset dan VCD-nyo, kasetnyo indak doh, VCD-nyo adonyo dunsanak. Lah baredar di pasaran atau di toko-toko kaset terdakek di seluruh ranah Minang lah. Oh, dunsanak, ha, silakan cari toko-toko kaset terdakek, judulnyo MRT, Minang Rancak Tren. Oh, basamo artis pendukung Usman Kusuik, Carlos Romi, Hani Queen, Echa Virginia, dan juo masuak Nona Silvana. Ko saketek promosi ko, pemirsa. Tapi ndak baa, ndak, supayo dunsanak pemirsa tahu. Tapi awak lupo lo mambawa kaset tu, pemirsa, beko cah lai awak bawa ko, awak caliak ko, sanak pemirsa, yo. Jadi, untuak kini, itu se lah wawancara awak ketek tu. Iyo. Kito lain wakatu kito sambuang baliak. Untuak kini, sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantap! Mantap! CR Production, mantap, CR Production. Mantap, CR Production. Mantap. Baiklah, pemirsa, inilah Uni Rehmi atau dilihat Rahmat, ya. Iya. Aslinya lelaki, kan? Iya. Perkasa? Iya. Perkasa? Iya. Oh, perkasa. Ini acting doang. Acting doang. Acting doang, ya. Masih mau ikut wawancara dengan Nur Kursi, apa ingin mencoba berduet atau bikin video untuk berdua? Mau? Ya. Mau. Siap? Siap. Bersama CR Pro Production. Mantap. Mantap.